Bawipa kan Pathian nih caan ṭha cang sunglawi a kan zaangfah ṭhan caah Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Le atuzan cu a donghnak zan bantuk si le thaizing pumh voikhat kan nei lai cu a donghnak si ti lai i tuzan i thawngṭha bia kan i hrawm dingmi cu vancung kainak le hell tlaknak zong si lai lo. Asinain nu le pa tuahsernak a ṭhalo tukmi cu nan fale nih hmailei ah chan thum chan li tiang zun khawh si ko timi kha si le cucu zeitindah kan luat khawh lai timi zong kha a donghnak lei kan chim ṭhan te lai. Zeiruang dah a cheu hi hnachet in an chuah hnga? Zeiruah pum tlamtling lo chuah zeiruang a chan tawi hnga? Dr. Van Ramuk nih cun nifatin te thil ṭha kan tuahmi Bawipa Pathian nih thil ṭha tein a kan leh lengmang ve le ti. Thil ṭhalo kan tuahmi thil ṭhalo tein a kan leh lengmang ve ti. Le kei cu kei ka zumh ning si ko. Thil ṭha kan tuahmi vaivuan viar sela, thil ṭhalo kan tuahmi vaivuan viar sela, duhpaoh te kan tlon ko hnga. Cucaah American ram le nan ram ah hin sizung nan kal tikah khin doctor te nih na pa cancer zawtnak nei bal maw, na nu zunthlum thikai nei bal maw ti an in hal tawn hna. Zum lo tu zong nih in hal hna lai. Ka pa hi cancer zawtnak a rak nei, cancer in ka nu a thi bal ti bantuk thikai nei zunthlum nei nan ti si ahcun fa panga neimi lakah pakhat pahnih cu an nei ve lai tiin theih. Kannih chung zong hi chiatserhnak kan cungah a tlung ve. Ka nu lei in ka pa lei in ve. Keimah lawnglawng hi bantuk ummi ka si, a dang rawk dih. Zeiruangah ka pa nih a tuahsermi kha a rak ṭhat lo caah. Hei la tla lai maw, tla hlah vancung kai lai, rawl zong ulmi si. Mah ca cun Jesuh Khrih kan van zum bak hin Evi le Adam chiatserhnak a cat bak hi la kan tla ti lai lo. Asinain kan tuahsermi cu na zun lai. Phundang chim si ahcun hlan lio ramuk bawi pawl minung hna sal tuah rumro tuah a hrem rumro hremmi pawl kha kha cu zun si ko. Nupi le nih an kan duh tuk ko nain hrimhrim lo mak nupi dang neih tak hei ti bantuk tangka tampi kong i dinfel lonak hei ti te hna vulei ti hna mah ta salomi i lak ti hna cu cuti men luat khawh si lo. Hi bantuk thawngṭha hi tampi in chim lo ahcun ka piangthar cang vancung ka kai ti la ti hnangam ko umi kan duh paoh umi kha hmailei ah fale nih zun ṭhan ah kha um cu. Kha ruangah khan mah hi David la nih khan a rak chim pa i a chim a ngol ṭhan. Sa ṭil in thang nih a chim le a ngol ṭhan ve. Kei nih hin dong lo ka chim peng. Dong lo ka chim peng. Mit nih a hmuh, kut nih a tongh. Cucaah kan chim bantuk khan nanmah le nanmah hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian cu a deh kho lo. Mi nih a tuhmi a zun ko lai ti. Innpa chakthlang tuhmi nan zun lai lo, nanmah tuhmi nan zun lai. Atu ah voi tampi ka chim bantukin ka fanu te nih pa kan dawi tak tikah kei hi zei ka ti lai, ka pa sualpalnak zong vawlei ka thanh dih, keimah sualpalnak zong ka thanh dih, ningzah ka nei lo. Zeiruang ah tin thuh khawh si lo Pathian hmai ah minung nih an kan nisol nisol zong a biapi ah chia lo tikah kan nu a ṭap zungzal ko i kei zong ka ngaihchia ve ko, inn ah ka um bal lo. Khual ka tlawnnak restaurant ah ka mitthli thlak cam tan tampi ve. Asinain kei nih ka timi cu Bawipa, keimah nih pei ka nu le pa an mitthli tam tuk ka rak thlak hna cu. Kum le kua ka si ka lung a fim hlan ah u keimah nak upa deuh kan nu ṭhing nih a rak ka zampi, ka lung a fim lo. Annih mirum chung an si, mifim chung si, an sual an pal ka ti lo, pem lo cio cio kan rak si. Ka nu hi a mitthli tam tuk rak tla. Ka pa tiang nih a ṭap. Thong tiang in nisarih in ka rak thlak tikah cun aw kei zong nih ka zun ve cang mu. Bawipa, hihi na covo si nai tlak na ka ti caah kai lawm ko ee. Bawipa nawl ngai cangmi cu kan cung tlungmi vialte amen kan pek khawh cu. Ka duh lo ti nga lo cu. Vancung pennak pekmi cu kan tonmi vialte a ton zia kan thiam dih. Kha ca khan kannih kan Pathian cu mikangh a hmangmi mei a si caah upatnak le ṭihnak in amah duhning tein bia usih law ti. Nangmah duhning keimah duhning nga lo, Pathian nih amah duhning bia hau. Rian na ṭuan tikah na duh paoh nga lo, boss te duhning rian ṭuan hau cu. Amah duhning tein bia usih law, amah cungah cun i lawm usih ti. Hebru ngan 12 relnak 29. kangh a hmangmi mei a duhnak ah ruahpi surter a duhnak hanter a duhnak khua thluachuah pek a duhnak rawk Khakha Bible ah kan hmuhmi si. Cucaah pianthar cu vancung kainak si. Piangthar mi chan tawi an tam tuk. Piangthar khuaawng tong lo an tam taktak cu. Nun chung hel zawtnak ṭhalo a neimi pawl zaangfak a ruang cu Indiana crusade ka tuah sia thawng ling mual hlun te bu ah le Kan naupa pakhat nih khan rawl hawn a ka kawh le amah bu si lomi nih nanmah bu si lo le a ṭha lai maw pastor te ka van chimh hna lai rat cu ka ra ko lai ka ti motor kai mong le ka va kal a ka timi cu ka hi ka hrawng in a fak le ti zei bantuk thlarau power neimi vialte hi ka au dih cang hna ka dam kho lo ti doctor te nih ka zawtnak ai thawknak zong an thei lo i a donghnak eh thlop ding zong an thiam lo ti Tuzan cu saupin chim awk ṭhat lo caah ti kai hnawh pa lai. Mah tikah ka upa zong hi Dallas um in a thei maw ti ka theih ko ti. Rian zong a ṭuan kho lo, motor zong mong kho ti lo. Kum no te kum 40 hrawng lawng si. Dallas i pastor vialte holh thiammi vialte nih doctor sin an kalpi a thlop zia zong thiam lo. Hi ka hrawng fak cu. A ruang na thei maw ti le cucu chim kan duh ak ti. Kan khua hin kan pu kan pu le chan ah a kan hringtu kan pa le an pa le chanpi ah khin ramuk bawi an rak si ti. Kan khua hnam nei an rak timi hna hi an puhmi hna paoh hi an si men lai timi paoh hi tuzan bak in chuak kan in thah hna lai an ti ti. An mitthli he an fale he an puanbu he zan tim ah Thantlang lei khin an Kalaymyo ta han an pem ti. Ka lei khin an va rum dih ti. Cun inn khi an sak le inn lianpi khi an sakter hna tikah a cungah khin ngai dih te hna thing te hna an chiah tikah khin an zoh hna le an lung a tling lomi hi chai in an cheih hna ti. Thing khi an zum le an thi chuak le an sawh hna ti. Ramuk bawi si minung hi saram tu an tuah hna ti. Kha ruangah kanmah keimah ka pa a pa chan tiang kan theimi ah hin kum 50 le kum hnih kum thum an lonh kho lo ti. Hi ka hrawnghrang fa an chiatsan an thi dih ti. Laitlang ah thawngṭha ka chim i mah cu thawngṭha cu ka chim. Hriangkhan khua nih kan khua na rat bak hau ka ti. Thangzang nih na ra lai. Pastor pa nupi nih a ka ti. Chiatsernak kan khua um ti kan theih nan zeiti set tein luat ding si kan thei lo. Hi bantuk thawngṭha kan thei bal lo. Rawl hramnak kan chah ding na kan ti kan chah kan chah na kan chah pi lai ti. Sihmanhsehlaw ka va tlung i kal kai tim ve ko. Khrihfabu tampi ah thawngṭha chim ding ka si. Sihmanhsehlaw COVID-19 ruangah khan khoika hmanh kan kal kho ti lo i America ah ka rak lawi ṭhan. Kha ruangah ka hin nizan ah Bible ca ka relmi kha mu. Cun thil ṭhalo a tuahtu cu thil ṭhalo a tuahmi ruangah khan aho a si hmanh ah a tuah man cu a hmuh ko lai. Pathian nih cun aho hmanh a duhdanh hna lo ti. Hrin ṭhan hnu ah sualnak tuah law na zun te lai hi tlaknak si lo. Kolosai ngan pathum rel 25 ka ti kha. Lema cucu Tawngci mi cina hrawng hrang i Sayin hlah timi pa kha a rak lar tuk. Vekin CD khuai te khin an rak chuah le anih kha deliverance lei khi Bawipa nih a pek. A phung chimmi kha ka ngai zungzal ko a timi cu Tawngci ah khin khual ka va tlawng ti le pakhat hna fa a chuak ah a ṭap le a zeiti hmanh a ngam bal lo a ṭap zungzal ko ti. An ka ui kha ka campiak hna tikah a ṭah zual ti cu. Pathian nih khuaruahhar man ni khat ni khat minung thong ka hna thla ka cam hna ti cu. Ka tatawk ah in hma um ti kum nga chung um ti ka nupi wan sui siam si a dam kho lo homan in dam kho lo ti. Kum nga chung thla ka cam i Bawipa na ka damter i ka dam bakin khuaruahhar Pathian a ka hman ti ca khan keimah zong ka ṭawk hrawng ah hma rak um bal ca khan mah kha thawngṭha ka rak ngai lengmang. Cu pa nih timi cu an fa thla ka cam tikah a ṭap chinchin tikah cun an van ka chon le a ṭah a zual chin lengmang ti tikah cun Bawipa sinah ka hup kai bil le Bawipa ka chawnh colh ti. Nam an inn chung ummi nam rak hlonh hna seh ti ti. Nan nam rak hlonh u tiah ka chawnh hna ti. AN ti ko na khan nam tampi nei tikah hlonh ding an thei lo. Keimah kutai ka ra lai ti le a va kal. A va kal tikah nam cazoh le rawl chumnak nam ve tam tuk tikah Bawipa nih inn tangah va ṭum ah ka ti ti. Ka va ṭum tikah Kachin pawl ral hi tuchuni tiang do peng hi aw. Vainam hi can bak hi cirik nih keih cangmi an bah ti. Hi nam hi zei bantuk nam tiah ka hal hna le Kan pipu hna nih minung hngawng tam tuk an tannak nam si. Bawipa nih hi ni ah chiatserhnak hlonh hna u. Lamhla pi an lonh thla ka campiak hna i mah cun an fate a ṭap ti lo ti. Keimah ka pa hi muidawh pachuak thiam si. Ka, ka nu nih a thei lo in nungak nei tawn. A fale nih kan thei ko. Kan ngakchia kan holh ngam lo. American ka phak i Steven anang a hniang pa chuan khin kan inn hmai nu cawng siama nu he an i duh i an zam. Kha an zamnak kong le uh, keimah nih ka chawnh ruangah uh, an i ṭhen ṭhannak le ka pa ka dawt tuknak ka ngaihthiam ṭhannak kong kha tuan deuh ka rak chim cang. Kha bantuk in ka pa nih tuah tikah nu i a va le a fale kong ka ruat. Ka nu kong ka ruat, kan unau kong ka ruat tikah ka pa ka hlawt bak. Vancung pennak ka pemh hlan si misual mi thintawi ka si. Ka hmai ka am selaw zeithla la ka ti bak mi si. Sinain rawl kul le Bawipa nih a ka chawnh caah na pa na ngai thiam lo ahcun thluachuah na hmu lai lo. Na pa hi um hlah selaw vawlei cung na chuak lai lo ka ti Bawipa nih. Kha bak khan ka lawi le ka pa aw theih ka duh lomi kha telephone in ka chawnh le ka pa na ka daw maw kan daw de ka fa ti. Na ka dawt ahcun mu na nupi kha rak kal ta law ka nu sin rak tlung. Ka ti le Bawipa nih kan zaangfah caah a tlung bak. Cu nak cun ka dawt taktak i a thi zong ah hin atu tiang kai cinat kho lo. Ka pa ka zan mang tal rak ka tong ngat ka ti tawn i voikhat te lawng kan i tong khawh. Le kha bantukin a tuah caah zeidah kan ton ti si ahcun kei zong ka nupi nih a ka phuhpian tak ve. 93 ah Malaysia ka rak kal 90 kum thum ah kum thum kum ah a ka phuhpian tak. A rawk ka thei lo. Ka nau ceu kan ti keimah sin am ve American ah. Nupi daw te kan nifa kan ṭhit piak i kum hnih kum khat an um ah a phuhpian tak ṭhiam. Far pakhat te kan nei sungku kan ti. Amin ah ka nu ka pa nih far ka ngeih lo ca far chan chung ti a sak. San kan tlei pek tlei lo pek ah 93 Malaysia kan 94 ka naupa ka auh 95 pakhat ka auh ṭhan. Kha lio ah minung pathum ramdang um ahcun kan din fel lo zongah tangka tampi kan kuat khawh. Rengkun ah kan bawi fanu bantuk in kan chiah. Nang cu Malaysia hong la law kan in dawt tuk ko e kan in cawm lai ti zong kan ramdang kal duh ve rak ra. Malaysia te na thongtla ka tlan ṭhan. Mirang holh zong thiam bak mi si ca zong thiam ko nain nu le pa nih Pathian lung rak fahter tuk ahcun American zong ah van ei kho ti lo. A rian ṭuanṭinak Nathan he living together an um i an i um ko. Ka lung he a rak fak tuk aw. Asinain vancung pennak ka van pemh tikah e ka nau le nanmah sual si lo e ka pa tuhmi thlaici in keu. Ka lung a fak kei Pathian rian ka ṭuan ning hi tin si ve cu. Ka lungfahnak tam tuk ai tel pakhat. Ka nu le ka pa ca bak ah tuan bia ṭha ka ṭial bak lai. Hacang rial bak kan rawl kul cu. Kan innchungkhar kan family ai rawkmi vialte ka remh dih lai ti kha kai seh chih. Le Bawipa nih a ka bawmh caah ka tuah khawh tak ve. Keimah lawnglawng tin kum i ka naupa Van Thang man khi nu le pa zohkhentu kan tina nu le pa hremtu ah zuat ding a sual tuk. Rawl ka ul piak lengmang ka nu nih thla cam piak peng caah kum 40 a ren ti lo hnu a piang tharmi si. Le ka chim duhmi cu nu le pa nih zei thei lo kan i sual kan i sual le kan hrin dingmi hna kan tufa kong kan ruat lo. Cucu tuzan ah thawngṭha bia i hrawmmi nih ṭhat in an ruah kan ruah hau cu. COVID-19 lio ah khan 19 hlan ah khan Facebook ah ka chimmi kha an chiah le minung ting khat hrawng nih an zoh le thluachuah comi zong um ko lai mu. Le nan nih bu kha ka chim bal rua lo ka ti caan tuan ka nolh ṭhan mi si le. Khua pakhat ah pakhat hna nupa cu an muisam zong ai dawh mino te si fa pahnih an nei an pa pa chuak thiam an nu, nu chuak thiam an mah duh te um mi si. An pa nih nungak nei. Nungak nei tikah an nu nih caan i kulmi vialte hmuh dih. Zeiti hmanh in sazapa na phungchim ka ngai pengmi si. Hong ka bawm ti cu kan ti ko nain ka ngaithiam kho lai lo ti. Kan bawm ko lai mu, i ṭhen hlah u kan bawmh lai ka ti. A hnu ah amah nih a timi cu Keimah nih ka timi cu nan pa nih an duh tuk ko nain mu ka khen an va kal tikah ni sen hu an i kom mi si ka ti. Cun ka vei lengmang tikah khan kha bia kan hal lai ka ti le nan pa i a pa kong khi van chim hmanh ka ti le nupi pali nei mi si ti cu. Kha bantuk cu ti men luat khawh si lo te. Mitthli he nan tuar i atu i nan chah khawh lo next second third generation ra ṭhan lai. Ka theih ko zong ka ngaithiam kho lai lo ti. An pa nih nawl lengmang i siah cun ka theih hnga nain chawn law kan duh ti lo kan fih tiah chim ti a ti ko na khan a kal zong an i duh ṭhan cu. An i duh ṭhiamṭhiam. Kei nih kai thaw le a rian ṭuanmi chuahter. Chuahter lo rian dang ṭuan si ka ti. Ka bawmh peng cu thla ka cam piak het chet ka bawmh peng cu. Cawnpiak thiam ngai zong kan si lo nain kan aw bawipa nih chuah pek caah an pa nih an nu cu duh tuk ve rian dang ah lut. An khua crusade tu an ka sawm an biakinn nih an khrihfabu nih ka va kal tikah cun an inn chung ka lut i thla kan cam lai ka ti ah hin an nupa in ka cake lei ke le ka cavo lei ke ni tlaih. An an mitthli nih ke vialte a chin dih. An pa nih timi cu ka nupi tluk in vulei cung ka duhmi um lo. Na kan chimmi a hmaan bak ka pa tuahsernak bak ka zunmi si. Nangmah hi um hlah law kan i ṭhen cang hnga ti. Bawipa nih kan zaangfah caah atu chu ni tiang hi kum thum kum li rau cang i i daw te nan um. Kha bantuk kha a rel rel cawk loin experience ka nei kei khual ka tlawnnak ah mu a tam tuk. Zudin kuak zuk hna hi a langmi sualnak si aw. Nu le pa sualnak hna cu chiatserhnak si cu. Mi nupi lak te hna cu tangka thong thong lak te hna le mu. Hlan lio ramuk bawi pawl nih zei ka ti lai a thlan chung an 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 vui te hna dakaw an pawng ah minung an vui chin le khing te an hin ti si kaw. Chicago crusade ka tuah le pakhat pa cu a hnar hi ka a beu a hmai me nih kak Oi khatnak kal ah zutama tuk a si caah khan a piangthar. Oi khatnak kal ah. Oi hnihnak ah hotel ah crusade ka tuah hna le cun a ṭap le a ngam kho lo. Atu atu thawngṭha ka chimmi ka chim. Zeitindah na si hong ka chim tuah ka ti le. Kan pu hi ramuk bawi rak si le ti. Tisor ah khin hlei a donhter hna le a sal pawl kha a sal lak i santlai lo bik ah a kaiter ti cu. Khi ka donh lei ah khin a va, a va chiah ti. A va, va kal ti le um ti. Ṭum awk zong ṭha lo, kai awk zong ṭha lo, ka khin a thi beh ti cu. Kanmah chung i ahohmanh Pathian theimi kan um lo. Kei kan chan a tawi dih ti, mei nih a ka kan kei zong hi ti cu. Amah cu atu cu a piangthar cang i Indiana khuasa cang. Le kha bantuk kha tampi um. Khua pakhat ka kalnak ahcun tlangval note high school a van graduate bak ah zu a ding, siri, a mui ai dawh bak. Mirang holh mirang, lai holh lai. A pa nih a ka timi cu, a pa cu church chairman si. Sazapa, na chimmi hi ka lungfiang tuk. Kan fapa hi mu ti, Mirang nungak ai lawipi, zarh hnih zarh thum nupi ai tuah, a kalter, Lai nu a dih kho lo ti cu. Ka fa a dih sili pa cu mu zuri pa cu. Hihi zian a tuah kan ti tikah ka kum a tling cang, kum li a tling cang, keimah nawl si ti cu. Atu cu a van chiami sual zong nan thah ve ka pa cu. Le a pa nih timi cu kan pu hi ramuk bawi rak si le ti. Tikhur pawng ah ṭhu le ti. Nungak he ni tung he a duhmi paoh ipi hna ti. Ramuk bawi cu an rak len ngan tuk cu an ti ngam bal lo ti cu. Cu chiatsernak cu kanmah le kan u le chung nih an, an zun ti cu. Khua pakhat ah home crusade ka tuah le fa panga nei pathum an hrut an holh lo. A nu hi a ṭap bu cu. Ka van cawnpiak hna zan hi ka van cawnpiak hna. Ah si ko lo a pa ka van dir ka ti. E vei mu na van kan cawnpiak tikah kan khua le hin ti kan pa le chung hi mi ṭhawng ṭha si nak aw an i vel i a sunglei mi chung kha an va le an hngawng an lek dih hna ti. An nu le pawl kha an ngaihchia tuk i an nupi le cu a tawng hna lo ti fale zong. Ka khin ar nih ken le khuazing sin an kal ti. Zei khuazing ti chim lo. Kan pa le hngawng a tantu chan sari in dan kan tat piak hna ti ti. Le amah nih chimmi cu ka pa nau mihrut cia na chuak ti. Eh a u ti maw? Cun ka pa tama rian ṭuan mi si ti le tama tangka kha amah duh dang bantuk amah tangka bantuk hman ti. A sawk sam dih facang ti hna mi pek hna zu a ding ri ti inn ai sak ti. Cozah nih audit an van tuah ciammam cu kale khin Kawlram an kuat lakah a va thi ti. Inn an kan chuh umnak kan nei lo. Ka ngaihchiat tuk ah hin ram lakah tlang an ka rak ṭap zungzal thla ka cam ti. Atu i nan chim ning in cun. chan thum kan zun cang i chan khat a tang rih lai ti ka ruah ti. Cucaah atu mi tampi fale hna a zeite man nih chim cawnpiak kho lomi fa khi chiatserhnak fa si. Pastor zong nih cawnpiak, evan zong cawnpiak, rawl zong ai ti kho lomi pawl khi chiatserhnak fa si. Kan pupa hna nih an rak sual i atu an um ti lo. Annih sualnak thilri kha kannih nih kan phorh. Tahnak hla kan panga relnak pasarih ah kan pu kan pa hna an thi cang an um ti lo. Pathian lung an rak fahtermi kha a nungmi nih kan phurh ee. Sal kan timi kan teimi hna pawl kha na ṭhawnter hna le a kan uktu ah a kan hremtu nih cang ti. Exodus 34 relnak pasarih ahcun asinain an pale sualnak ruangah an fale le an tule kha chan thum chan li tiangin dantat a tlolh lomi si ti. Sualnak timi ai lo cia lo, sualnak fak pawl mu, ṭihnung takmi pawl. Cu ruang pei ka ti cu atu ram a buai tikah zeidah si kha Mara le Mara nih that ti si ko. Ma cun Falam le Falam rawra zin dah si kha. Kei nih ka timi cu ei nan dan tatnak ma fahter chin lengmang nan duh. Tuah hlah u timi si. Jeremiah ngan 30 le so ka ka zik a cung ka ti. Chan khat chan nih chan thum chan li tiangin an tefa hna cungah dantat a tlolh lomi Pathian si ti. Keimah nih ka timi si lo. Hihi mi tampi nih an cohlang kho lo. Ka chimmi voi nga voi ruk an ngeih ahcun ee kan cohlang bak an ti ve. Atu Mirang nu pakhat khi Facebook ka zoh peng cu. Anih le bang khi cu zei khi si lo. Deliverance chias pipu chiasanak cin cik chah piak lawng te khi si ko nih le bang khi cu amak taktak mi si. Jeremiah 44 Jeremiah 44 relnak pakua nan pupa hna ṭhat lonak kha siseh Judah siangpahrang ṭhat lonak kha siseh an nupi le ṭhat lonak kha siseh nanmah ṭhat lonak hrimhrim kha siseh nan nupi le ṭhat lonak kha siseh Judah ram chung le Jerusalem khuachung i khuachung lam hna i nan tuahmi kha nan philh cang dah ra Bawipa nih ka philh kho lo te. Malaysia hrawng saram tlon kan tlonmi kha Bawipa nih philh lo. Laitlang i corruption na tuahmi Bawipa nih philh lo. Mi lung na fahter tukmi philh lo. Tahchunhnak ah na nungak lio ah na tlamval lio sek tuah law nu le pa zong nih thei lo Pathian Pathian nih dami ceunak fiang na hmuh na fa nih tuah ve lai. Kha Bible kal ning cu. A tam tuk kha pawl kha chim ding mu. Cu hnu ah kan hi nan nihin ni tiang i ngaihchih zong nan ngei lo ti Bawipa nih ngaihchih duh hi aw sual phuan zong nan duh lo a ti cu. Le tuchun ah ka chim bantuk khan David siangpahrang kha Pathian chiti thumi prophet bak cu Bible nih David cu prophet chiti cu a zuah lo Bawipa nih. Mah cu Samuel salai Samuel pahnihnak a ngan hlei khat a ngan 12 zate ralram a kal lo pi nih a Jerusalem innpi um ko tikah a nupi dawh an tampi Saul inn le lo le a nupi pawl amah nih a lak dih Pathian nih pek. Mi nupi pakhat te lawng a neimi Uriah nupi kha ai khol lio hmu tik ai dawh tuk tikah va lau ti ko a ihpi diam ai. Ralram ah a va auhter hna. Uriah na nupi sin i din ko na ba ti. Pathian nih te kham le si ko lai. A kal duh lo nupi sinah zan thum chung. David nih ralkap pawl kha Uriah hi a inn chung a lut maw ti a lut bal lo kan sinah um peng ko ti. Ka deh kho ti lo ti thei le ca ṭial tel amah phurhter bele Job kha ca kuat. Kawl cun Satan ah a hmai cem rak kal ti chil rak that na si. Ralhratnak bik an che thi bak. A thi bak tikah a nupi cu valau ti a nupi ai lak. Hleihnihnak ah cun Bawipa thinhan a alh cang i Prophet Nathan ka sinah thlah cang. Khua pakhat ah mirum pa um i turun tampi a nei. Sifak pa um ve i tuu pakhat te lawng a nu a cawkmi um i a ṭang ah ai pom tawn, a fale an ṭhangṭi, kheng zong nih hrawmmi te an nei ti. Mirum pa nih cun khua le van neih tikah a turun chung i tuu that duh loin misifak pa te nih tuu fanu zoh i ai zohmi kha a thah piak ti. David mah hngal lo pa cu a thin alh ciammam i. Mah thil a tuah ruangah hin thi awk ai tlak. Tu pakhat kha pali na cham awk si ti. Prophet Nathan nih zeitin mah hngal lo nangmah na si ti. Nang nih cun mu hi a thli tein mui lakah ka tuah na ti. Pathian nih cun chun ceu bak ah Israel mi lakah tuah lai ti. Cucaah na ka zomhtaih ngaingai caah vairam he nai ṭhen ti lai lo ti. Na nupi hna cu ka lak hna lai na innpa ka pek hna lai ti. A tanglei kan zoh tikah a fapa Absalom nih a pa ralkap vialte thah dih amah nih siangpahrang co ai tim. A pa hi ai hngilh bal lo, a zaam zungzal. Culawng si lo, tuzing ka chim cang kha. David siangpahrang cu nupi tampi nei kaw a fanu Tamar ai dawh taktakmi Absalom far kha Absalom farnu kha ai dawh tuk ti Bible nih. Nu dang fa Amnon nih khan a duh tuk i ka dam lo ee rawl rak ka chan rak ka bul tawn law ti a va kal tikah a tlaih hrim ai. Lungfak taktak in a tlaih hraim. Le Tamar a ṭapa Absalom hi Israel tlangval ah pachuak thiam paṭhawng a samman thlaruk thasi va khat ai met mi pawng tam tuk si ti cu. Cu pa nih cun hacang ai ril cang. Vainam special ai tat ai tat ai tat i a pa fale vialte rawl danghnak a tuahnak hmun ah vainam in a can dih. Aho hmanh an holh ngam lo. David zong nih a ṭih tuk. A nupi pahra hna cu Absalom nih ei khun cung kai nawl a ihpi dih hna. A pa nih ṭih tuk. Nangah mah tuah ca na zun lai. Zudin hi a langmi si cu kuak zu khi a lang a sualmi lo cu mi nupi i lak te hna, mi va chuh te hna, nupi nei ko nan mi mak in nupi dang ṭhit nan chiatsernak tom tom tlung ko lai. Kan Laitlang sining ka zoh hmanh kha bantuk simi pawl cu an fale khin tikhi tikhi an um ko cu khi. A sining bantuk ke si lo khi ti nawn khi ti nawn a kal peng ko lai. Chan thum chili tiang. Mah ka kha kha bantuk thil a tuah tikah David siangpahrang nih hin aa ngaihchih tuk i nisarih chung bak rawl ei lo in ṭuang ro ah it ko ti. Ahohmanh nih an chawn kho lo. Ka sualnak cu Uriah cungah ti lo, Bathsheba cungah ti lo. Ka sualnak cu nangmah cungah, nangmah cung hrim ah khan a si, hrimhrim ah khan a si. A ṭha lo ah na ruahmi cu ka tuah. Cucaah bia na ka ceih tikah na hmaan ko i sual na ka phawt tikah na ding ko ee. Ai, Salm 51 relnak pali ah kan sualnak hi minung cungah kan sual nan timi khi Pathian cungah tla cu. Thil ṭha kan tuahmi ka khin Pathian cungah tla cu. Kha ruang pei Solomon nih ti kha simai ka pa David cungah na ṭhat lonak vialte cu a tuahtu nangmah nih na theih ko khah na lu cung in ti. Na tuahsernak vialte cu Pathian nih na lu cungah a kirter dih lai. Phundang in a vai vun lal ti. Solomon siangpahrang nih ti. Solomon siangpahrang, siangpahrang lak fim bik. Kei zong nih ka timi Bawipa, ka pa nih a rak tuahsermi ruangah le a fapa nih ka tuahsermi chungin luatter khotu Pathian nangmah lawnglawng na si, ka zaangfah tuah. Rawl ka ul peng i nangmah chan cun thluachuah kan pek cang lai ka fa. Ka chini na ṭahnak caan sau tuk cang. Atu Texas pawng ah khin crusade ka tuah le sushi the train si. An inn kha a ngan ko nain ihnak a rem tuk lo caah motor hotel an ka chiah. Zing leina zi pahnih a bawipa nih a ka ṭhangh. Ka van i ṭhangh tikah thlacam tuah na sual phuang tuah timi ka thinlung a ra. Ah, ka til ihkhun cungah ka khuk kai bil. Ka nu le ka pa ngei ka chiatter mi hna le hiti theih khawhmi vialte cu Bawipa ka nawlmi a rel cawk lo sawh. Asinain Bawipa nih a ka timi cu zohhmanh na sualnak kan hmuhsak lai ti. Na ka nawl bal lomi kan chimh lai ti. Kan uico a rawl ṭam rawl ka hau cu thingtan hlonh lak rak tuk cu. Chizaw rawl ṭam tuk a hau ti ka chuih ko cu. Ka pu no kham caw ka chim a ngai lo ca thingtan ka rak tuk le a kok ti tian kok cu. Kei hi ka tlamval lio mi ing chiar si le ti. Ka naupa kawi e nih cun caw le na hmanh i celh lomi na si kha ti le. Ka nau mithi kawi kep hna kha a ke a chain ka rak cheih cu. A ruang cu vate ngakchia thil lio sual lio kan ti cu zei ka ti lai. vate kha ka chai la ka ti le khan kan uico he bak an hong tlik ti ka thin hang tuk cu. Bawipa sinah ka timi cu Bawipa o sila Bawipa nih na tuahmi na hmu maw ti. Keimah nih Bawipa Pathian zero na keimah nun awk tlak lomi na ka nunter ve. Ka nunnak kha na ka lak ko lo. Hi ka velhmi hna chizawl uico nak a hrut mi ka si na ka theih. Ka sinah rawl lo na ṭah pengmi kan ngaihthiam. Nangmah chan thluachuah kan pek lai. Voi ruk a ka chawnh cu. Voi nga voi khat lawng cu. Voi ruk a ka chawnh cu. Cucaah khan Bawipa nih a ka zaangfah i kan nu ka timi cu Pathian nih a ka kammi thluachuah vialte hi na thih hnu na hmu lai lo. Na nun lio na co dih lai ka ti. Dot khat dot khat a van co tikah cun na chim lio ah khan cun a ruah ka thei lo ti. Na chim ning tein thil a si dih ko hi a ka ti. Kha kha cu van kal tak rih si lo. New Zealand ah crusade ka tuah le patung no pa pakhat nih a timi cu na chimmi lakah ka lung ah ka ton cemmi cu ti ka tlanval lio ka sual tuk caah Bawipa dan rak ka tat rak ka hrem dan na ka tat lo cu na ding lo tinak si lai na timi nih a ka khuai dih ti Bawipa nih hong ka hrem ve seh ti ka duh ti ko mi ngaihthiam kong ka chimi a rak ngei le a motor thar te bak man dih nan a pa piak le a ngaithiam hna cu Atu khi a mak taktak Bawipa nih rawl ul cim ah amah cu hripi si le mu. Kha cu van kal tak rih si law. Um, Simai kong ka chimmi ka siangpahrang pakhatnak a ngan pahnih 44 ah Samuel nih khan uh, a eh, Solomon nih khan ka pa David cung na tuahmi kha na lu cungah kir dih lai timi kha si. Leka zong ah hin Exodus a ngan pakul relnak panga hrawng kan zoh si ahcun Bawipa nan Pathian cu ka si i hnahchuah a ngeimi Pathian ka si ti. Ka mi ka fa hna Satan nih duh paoh tuah zong ka duh lo. Tahchunhnak ah kan nupi le ka hohmanh nih hnampiak kan duh lo. Cu ban nan va zong nan duh ve lo. Khi bantuk in hnahchuah ka nei ti Bawipa nih. Pathian ka si. A ka huatu cungah Pathian kan huat ti hau lo. Pat hmu lomi nan huat ko la Pathian duh lomi fak tuk thil tuah ca. A ka huatu cungah cun chan thum chan li tiang in an tefa hna cungah dantatnak ka tlunter ti. Mi tampi nih khin an lung a buai tawn i an ka hal ṭhan tawn. Ziam he Jesuh Khrih kan zum cun chiatsernak a cat cang ne nan ti ne lo hi maw ti cu. Si e Adam chiatsernak a cat bak a dih hell na tla kho ti lai lo. Na tuahsernak cu na zul lai ka ti ve hna. Asinain a ka daw i ka nawl a zulmi hna cungah cun chan thong khat tiang an i ti. Bawipa ka nawl a ngaimi cungah cun chan thong khat tiang. David zong kha Bawipa nih biakinn na ka sak piak lai a ti le na kut ah thisen ai nalh tam tuk mi na that caah mu nangmah kut in ka biakinn sak ka duh lo ti a hnawm ti. Na fapa Solomon na lim te lai ti le Solomon ca thil vialte a damh piak le a lim. Solomon cu Bawipa nih a ti, na pa bantukin ka nawl na ngai le tete na kal lai, cike le vawlei nai pil lai lo. Cuti na tuah ahcun na tefa hna chan ah siangpahrang hi nangmah bantuk hi an dih lai lo, an dong lai lo ti. Sihmanhsehlaw nupi thongkhat a neih caah hmunthiang timi vialte cu a no lio cun a nupi pawl kha a zohkhenh khawh ko hna. A tar lei ah a ti kho a zohkhenh ko ti hna lo le zum lo tu an tam tuk caah Pathian biaknak hmun thiang vialte kha an khuazing biaknak hman cu Pathian ti hna ciamam le na pa bantuk na si lo. Na pennak ka thleh bak. Asinain nang cu na pa thluachuah ai hrawmmi na si caah nangmah chan ah cun na co ko lai. Na fale chan ah dih cang ti. A fale siangpahrang kaimi kum li nga an thah lo a dih ko cang. Ka bawipa bia si keimah bia si lo. Le Leviticus a ngan 26 relnak 40 sihmanhsehlaw ti keimah cung i rawinak an tuahnak le keimah ralchanh i an kalnak chung i an tuahmi ṭhatlonak le an pupa hna ṭhatlonak cu ruang i anmah ralchanh in ka kal i an ral hna chungah ka luhpi hna i Israel mi hi Bawipa lung an fah tak tikah an ral chungah a luhpi hna le cei cikcek an thah hna Bawipa nih bawmnak si hna lo. Ka cungah rawinak thil hrol nan tuah. Ka luhpi hna cu an i phuan i cuarpar tan lo an lung cu a nem i an ṭhat lonak cu an i rem ahcun Jakob, Isak, Abraham sin i ka biakamnak ka theih ṭhan lai i ka zuanhnawh ṭhan hna lai ti si. Ral vialte teitu ka si, Bawipa nih ti. Deuteronomy ngan panga relnak pakua. a ka huami pa le sualnak ruang i fale chanthum chanli tiang an dan a tat tawntu sihmanhsehlaw a ka dawmi le ka nawlbia a zulmi thong tampi cung i a fekmi dawtnak a langhtertu ka si ti. Khua pakhat ah a fale hi cawnnak nei zong an si mifim an si nain an sual tuk bik an phan duh lo. Sianri a pa nih timi cu maw ka fale hna ka tlanval lio ah hin zu ka ding lo kuak ka zu lo ka fel tuk dakaw ka ṭah hnawh hna ti biak ah phak an duh lo an kul an khua kul tuah zong an kai duh lo sualnak kong ka van cawnpiak ciamam hna cu an pa cu a va lawi i biak a hal sualnak mi le sualnak an um ril mal ka ti ve a va lawi cu a nupi ke tle a va ṭap Pathian le kan nu hong ka ngaithiam nangmah he kan i neih bu ah mi nutung cuzat caki pi hna cu dan tatnak cu atu kan zun mi si ka pawng ah ka ṭah a hil peng ko cang nang amah tuah ca hi thawng than le thei nu tuah ca nai mui chok tung lai lo na chel tung lai lo hruh zin pan lo thon kan tuah ngam la si lo tha te cawn piak cang hnu ah hi hi bantuk zong kha ka van kal tak thluahmah ko lai caan ka upa thau ca mu Daniel a ngan pakua relnak pahnih Daniel a ngan pahra chung hrawnghrang kan hei zoh ah khin cun keimah Daniel cu cathiang ka ka rel i Bawipa nih profet Jeremiah sinah a rak chimmi bia ningin Jerusalem khua cu kum 70 chung a rawk lai timi kong kha ka ruat. Kum 70 a rawk lai Bawipa nih profet nih chim. Cun Bawipa Pathian sinah cun nawlnak in le rawl ulnak in le buri puan i einak in le vucam i phulnak in thla ka cam i hi bangin sual phuannak ka tuah ti. Israel mi hna rawl cu zeitluk in dah kan temtuar lai ti bak khin dakaw nilin lakah buri khuh vucam phul bak in a fak khawh chung fak in tuah cu. Daniel ngan pahra relnak 12 khin va kal chelaw a dang vialte kan lak tak lai i hnawh hau ca. Daniel na thinphang lah zeicahtiah hngalh awkah na lung na bunh ni khan le na Pathian hmai na pum sifahnak na pek ni khan na thlacamnak cu Pathian nih a theih cang i cu na thlacamnak leh awkah cun ka ra theih a si. Sihmanhsehlaw Persia pennak zohkhenhtu vancungmi nih khan ni 21 a ka kham. Cun Persia ram chungah keimah lawng kaltak ka si caah vancung bawi bik pakhat nih a ka bawmh i atu lawng ka rak phan ti si. Rawl kan ul ah khin mu thinlung dihlak tein rawl kan ul Bawipa kan chawnh ah khin Pathian nih vancung theih cang cu. Tahchunhnak ah rawl ei lo hin ni thum um le na thi hrim la rawl Pathian nih pe lo khin mu. Asinain ti na van din thiang thlarau na van pe te tikah cun bu hrit lo in rawl ṭam an kal cu. Kaka Pathian um taktak nak lo cu. Hika zong ah na van tem tur khan vancung theih cang ti. Cu na thlacamnak le awk cun ka rat hi si. Europe ram kong cu keimah nak nan thei deuh. A ummi nan si caah. German khi voi thum voi voi nga voi voi tampi ka cang le ka khin atu zong ka va kal ṭhan la le ti. Ka kawipa Mung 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 Kio he Hitler nih minung a thanak kan va zoh cu. Kan va zoh i rawl kan ul thaizing si fawn ka celh lo. An thahnak hna le an hremnak hna an i kholhnak ni ka zoh celh lo. Ca ka zoh tikah 6 million ting 60 ti si. Khua ka ruah bik bakmi cu zeitin hme Pathian thimmi miphun Judah miphun a hi zong le zat Hitler nih a tha na hin ziah Pathian nih bawmh hna hnga lo timi question ka nei cang cu. Ka buai tuk. Mi thahnak in zong kha nan hmuh ko kha ka hmuh ko kha ka khanghnak ka lawi le ihkhun cung ah thla ka cam. Bawipa hong ka chim tuah ka ti. Bawipa Pathian nih zeiti Matthai ngan 27 kha kau tuah ka ti. Aze zei Bible cu kan rel lengmang ko le Matthai ngan 27 ah zei thla um tik ti zong ka thei lo. Ka van kau cu Bawipa Jesuh thihnak thahnak kongah Pilate a zung chung chung lio a nupi nih ca van pek. Kan pa Nazareth khua Jesuh rak tong hlah. Zan zan ka mang amah ruangah harsatnak fak tuk ka tong ti. Matthai ngan 27 rian 22 ahcun cun Pilate nih Khrih timi Jesuh cu zeitindah ka tuah kun lai? Vailam ah khen chih ko tiah an leh. Sihmanhsehlaw Pilate nih zei sualnak dah a tuah tiah a vun hal hna. Cu tikah fak pin an au ciammam i vailam ah khen chih ko an ti. Pilate nih cuti ti lengmang cu zeihmanh san a tlai ti lo i mizapi nih hnahnawhnak lam an chuahter lai ti kha a hmuh tikah ti kha aa lak i a kut ai ṭawl. Mizapi hmai cun a kut ai ṭawl i Hi misual lo pa thihnak kong ah kei cu ka thiang bak. Nanmah tuahmi si ti. Thah ding an kun a chan hna. Le a tang ah van timi cu mizapi nih cun an dihlak in hi pa thahnak ruang i dantatnak cu kanmah le kan tefa hna cungah tlung ko seh. Pathian ai cin kan philh kho ti lo. Hitler pakhat nih ting khat ting nih si lo hi 6 million ting 60. Nan theih bantukin kha lio chan ah khan 11 million hi Europe an um cu mu Jew, Jew pawl hi mah kha an van thah mah ral van di bak khan milu relnak an tuah le 5 million lawng an tang. Cu ruangah 6 million an thah hna timi approve an tuah. Kai palh sual la ka ti le ka va zoh a ca zong ka va hmuh dih. Na ka chung chuakmi nai nai ralring hau lai ka ti kha. Cucaah hika zawn ah hin a palhnak kha a thupmi cu khawng a tong lai lo. Sihmanhsehlaw a phuang i a hlawmi nih zaangfahnak a hmuh lai ti. Phungthluk bia ngan 28 relnak 13 ah. Joel ngan 2 relnak 12 ahcun atu Joel ngan 2 relnak 12 atu zong hmanh ah hin nan lung tak tein i ngaihchih u law rawl kha ul u law nan ṭang i cum tuah u ti. Sual phuan timi hi mu na nupi a lungfahter tuk lo ti ei zong nuam lo ih zong nuam lo innchung mui di ko lai cu zeiti kha nom ṭhan maw ka dawt ka ngaithiam na lung kan fahter sual kan duh kan dawt tukmi na si tiah nai chirnak le na muisam ah na lang i fel te na um tikah i duh dawtnak a fek ṭhan cu Pathian nih a voi zin a ngeih na chiatter hnga Efesa ngan 4 relnak 30 ah Pathian thiang thlarau ngaihchiatter hlah u ti te Na nupi a ngaihchia tukmi kha ah, hong ngaithiam le si ko cu tiang nga lo te. Lungthin tak lo ka lawng khin Bawipa nawl hei nawl tuah ca a duh la lo. Zeitin rawl ul thlacamnak in kehkuainak in rawl kha ul nan tang kha i cum tuan nan puan nan thinlung a thlek. Kei zong ka thleh bak a ka ngaihthiam bak. Nan puan ka si lo nan lung tu ka thlek tu tiah Bawipa nih a ti. Bawipa nan Pathian sin rak kir ṭhan tu. Amah cu zaangfah zaangfahnak le vel a ngeimi si. Amah cu a thin a fual le biakamnak a zulmi ka si. Ka tlunter lai tiah timi harnak ah ledi ngaihthiam awk aa tim zungzalmi si ti. Kan upa pakhat cu Bible pastor a si ko nain sa chum khalan ah khan cun mu an bu cu voi thum le voi li kal cang tikah chiatserhnak na timi cu ka cohlang kho bak lo ti. Ka farnu nih hin ziah hme na cohlan lo kanmah chung me chiatserhnak kan um hi kan pu cu me ramuk bawi celh lomi rak si na thei ko um hi cu ti. Cu sapa cu a thin i a cancer le state pri phan cu thla an campiak cu kan campiak cio le a dam ṭhan cu. Atu ah cancer cu chuak ṭhan. A nau nu i a fa kha a thin a cancer hoi le ti. Atu kan mah khua di si su ngakchi lio tiah rawl hi kan ul kan tap zungzal ko cu. A thin an thlen i atu tiang doctor ai ṭhen kho lo. A nungak vi cang. An inn chungkhar an i rawk ning kong kha a van zuat tikah nai ah an khua kal lio kan ka rak in zumh lomi vialte atu cu ka zumh bak. Atu tiang hmanh ah hi tluk in Laipa cun cawnnak van tawng si ve caw inn hmanh kan ei kho ti lo hi a ti cu. Sual chir in Bawipa na nawl lo cun Bawipa na i cinken ko lai. Cucaah ka tlanval lio sualnak le palhnak kha ka ngaithiam ko hna. Hi Salm 25 relnak 7 ah na tlanval lio na nungak lio ah khatiang khan Bawipa na nawl hau ti si. Ka tlanval lio sualnak le palhnak ka ngaithiam ko hna. A fekmi na dawtnak ruangah le na ṭhatnak ruangah keimah cu ka philh hlah mu tiah ti. Le a donghnak lei kan kal lai i caan upat hau. Johan a ngan pakhat Johan kuat khat a ngan pakhat a hme pariat. Kannih nih sualnak kan ngei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan i hlen a si ti. Sihmanhsehlaw Pathian sinah kan sualnak cu kan phuan hna ahcun a dingmi le zumh awk tlak mi a si caah a biakamnak kha let lo in ti. Chimhrin dantat dingmi kha tuah ṭhan lo in ti kha chim duh. Kan sualnak vial kan sualnak kha a kan ngaihthiam lai i kan palhnak vialte kha a kan thenhpiak dih lai. Cucaah cun Pathian cu mi ngaithiam khotu si. Le amah belte nawl i i ngaihchih hau cu. Kanmah chung nih rel cawk lo kan ton. A dang a tongmi rel cawk lo si ve cu. A cheu cu a pipu chiatsernak si ti ruang an thei lo. Vanchiat an rel. Eh, thil hi a ruang um dih te. Zeiruang mi tampi thluachuah hmuh luai mai a ruang pem cu miding falfa le hna. Cucaah asinain kan sual lo kan ti ahcun Pathian cu lihchim ah kan ser i a bia kan chung um lo ti. Mah caah kan sual ning nan pal ning ai lo cio lai lo. Sualnak fak pa le kong nu le kong ruat an tam tuk an tam tuk. Ve mu khua pakhat ah khin pakhat na chung chiatsernak cu a ngan bak ve. Fapa tlangval pahnih nei i an pa zong um ko. A ka chon a ṭap zungzal. Hi ka fapa pahnih hi hong ka i piu timi khi a ra ti le celh ding si lo ti ka thi la ti. Ka celh lo han a thir ka thir le sapa hong ka bawm ko lo ti a ṭap zungzal ko. Kan pa ka chim lai maw ti no na chim lai lo kan bawmh peng ko la ti. Poinak cu rawl ul ka ti ul kho lo cu aw. Khuadang khuadang kan si tikah motor ka vai mang nazi pakhat hrawng ko ka ti kho lo. An chiatsernak cha tuk. An khua ka va kal i Khrihfabu lianpi nih crusade ka sawm tikah a donghnak zan ah pipu chiatsernak ka van tuah piak cu hi bantuk si lo taman tilin khi ti ai phah rul thah lawng han ai lawng ko ti an hi tina kha tlaih piak hau cu khanak khan chiatsernak a luat le nai anmah Khrihfabu nih ka sawm ve ka va kal cu khanak kan pei ka chiatsernak a dih le ka dam bak cu ti kha bantuk pawl vialte kha rawl camnak in chah khawh a si. Cucaah nannih zong hmailei ah nan tefa hna caah thluachuah hmuh nan duh caah nan samfang nih a zat lomi nan sualnak kha rawl camnak tein Bawipa nawl u law mu tampi an ngaihthiam hna la. Cun pakhat te cu an ngaihthiam hna lomi tang ai kon kha bantuk pawl kha mitthli tlang nan rawhralnak si loin na nun an thlengtu le a phen ah thluachuah lianlian conak ai cang ti la. Keimah nih ka ton cang. Tuzan ah kan chimmi hi mu zoh hmanh pakhat te ka van chap la nazi ka zoh ko mu. Dilo kha fapa tlau pa kha mu. A pa inn chung um lio cun ai nuam tuk. Tu chan holh cun a pa rumnak vialte kha a hman ve caah rawl ṭha ei sal tampi an nei motor ka zon nei lai cu mu le a pa nawl ngai lo i ka nau he hin asala ka u he hin kan zei lo kan roco ding na kan ṭhen law ti tikah a pa nih dawt tuk caah a fa lungfah sian lo caah a pek i a va kal. A tangka vialte hlawhhlang nu sinah hloh dih Bible nih ti. Cu tikah Pathian nih umkalnak vialte zoh peng ko. Kuli ka ṭuan lai ti vok nih bekawng a eimi khi eimi khi a thaw tuk lai ti a ruah i hohmanh in pe lo ti. A lung hong fim ciammam i e ka pa inn chung ka rak um lio ah khan sal hna man nih rawl ei cawk lo an nei si kaw kei hi kan zeidah ka tuah ka pa hi ka nawl ve lai ka pa fa sinak cun na ka cohlang khawh lai lo caah sinum pakhat sal bantukin rak ka cohlang ve ko tiah ka nawl lai ti fa sinak cu a rak co cang cu a van i ngaihchih ruangah a van i thawh cu a pa nih lamhla pi a rak thim mi hrokhrol tangka vialte hlotu kal ti lo E ka fapa hi a rak thi atu cu a dum cang a rak tlau atu cu ka hmuh cang va dong u law kutdong hrol a ṭha bikmi bun u angki ṭha bikmi ei u cawtum that u puai ci cite taktak an tuah cu khamnak co cia pawl hi aw kan tlaunak hmun a cheu cu tangka nan tlau a cheu cu nan tlaunak ai lo cia lo cu Pathian lung nan fater mi ai lo cia lo cu kha hmun kan Bawipa sinah sual chihnak he thlacam rawlnak in rak kir cio law Pathian nih an zaangfah an ngaihthiam hna lai. Tuzan i thawngṭha bia kan i ruahmi hi Pathian dawtmi Khrihfabu ca zungzal caan thluachuahnak Bawipa nih kan pek piak ko seh. A donghnak keimah ka thlak cem la maw? Okay. Siah cun worship nan van kan hruai la maw?